Sõbratulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatu vaed. Sellel hetkel just teiega tahan olla koos ja teha üks naer. Leidkem aega, et kohale tulla. Pole tarvisti pruukida suud. Võime lihtsalt just teise jaoks olla. Kui on öö, näiteks vaatame kuu. Sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed elendama. Sest te olete siin ja mina olen ka. Ja mina olen ka. Mul on alati olnud üks komme. Seda, kui ma teid ei näe ja kui mitte täna, siis homme küsin kindlalt, et kuidas teil läheb. Olen teie jaoks siis, kui on vaja ja kui pole, olen ikkagi. Mul on kaks kätt, olen kallistaja ja mu laul kõlab lõpus.